Maya payabak po kay katamungan. Siklod tamo po ban pangadyan, ing Oratio Imperata, laban king COVID-19. Kinlagyo ning ibam po ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Itamuan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay impami, aminan milaring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran, ampon biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal a tao. Aduan mi ngeni kaya ka, ing balikdan mo kami king lugod, at yatsyat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot biking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan muing kasalpantayanan mi, at palusukan muing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan muing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, ning kaisipan at katawan, pasignangan muing pamagtagulaling ding sarilira, king pamaglingap karing masakit. Emula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila ratang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo rin retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayangon nabi. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulin ing masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiadwan mi, king kawamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. E musana pisawili ing aklis mi keka, king kagulanan mi. Nune bagkus mo king ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulunan Ming Santa Monica, Luklok tamo po. Kambera po rin kaya katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, iabetala naman po ding makatuki. Para king kapasalamatan dari, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon and family, Willie Hepolito, Joe and Rose Tolentino and family, Romeo Calma and family, Maria Teresita Punsalan, Juanita Briones, at ding Barangay Santo Cristo Chapel. Para king special intention dari, Ditz and Lita David and family. Para king birthday Thanksgiving dari, Aldrin Dizon, Dave Clarin, Lolita Hipolito, Amponjian Manalang. Para king successful board exam ng Engel Justin Casalio. Para king malalagong kapaldanan dari, Remedy Mateo, Angel Fajardo, Monica De Leon, at Angelina Lising.
para king sablang kaladwa king purgatorio at ting kaladwadari. Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Jr., Edmond, Alejandro, Mary Chu, Antonio, Edoviguez, Virginia, Jenaline Frayal, Leia, at Elizabeth. Talakad tamo po at makyabe king dalit na pamuklat. Kilagining impam po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ni Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. Maya payabak kay kaingan po. At mumunang Sabado ng bulan ng Septembre. At ini po yung kaya katamang debusyon, yung debusyon king Sabado ng Birhen Maria. At malapit na rin po yung birthday na kanitin darat ng September 8. Batang yan nga bebeng matampang ganap kanitin kapag masusyan si Siyantala para yung kasalanan tamo at anyaran pa may lulos na at kapatawaran ng hapong ginan. Igang memili kang Maria, ban maging indo ng anak mo, iba't pa king kamumulan, Ginoo pakalulo. Igang sipok ng Maria, ketiking yato, ban mayat busing tao, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Igang linilong kang Maria, king pamangaglina, king anak ng Diyos, ban matupading pangako na, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may ito pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalug mo karing kaya kang alipan, ingay pasabing tula, ning masating pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ng Nuana Birhen Maria, mabiyasa kaya sanang marap karing kasalukuyan na kalungkutan, ban miras kami king tulang alanganga. Itiyadwan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. King Uliyo, kakong kapatad, makapagsalita ko tungkol kay kaming Apolos. Ginamit kong alimbawa para kaya kayo, ing tungkol kaya kaming adwa, ban abaluyo ing bori ng sabyan,
ning kasebyan. E kayo luluwal king pisasabyan. Ene sukat kampiyan ning ninuman ing meto nga tao, at pikasama ne ing aliwa. Nino ing minye kapaintulutan, ban magmaragul ka. Nanong adyoke ka, mumo sa tinggap king Diyos. Bakit magmaragul ka? Bala mo ing adyoke ka, ibat king Diyos? Mabandi na kayo, ing sablang bagay kailangan nyo, at yun nangan kaya kayo. Ari na kayo pala, ikami alikepa. Wa, kaburi ko nung ari na kayo pin sana, ban kanito, maging ari keng kayabeyo. Ulin king pamalak ko, ikaming apostol, pinili na kening Diyos, ban maging pekamababang dili karing sablang tao. Niyatulan keng mate arapana ning publiko at antimong pialben para karing sablang anghel at ting tao. Meging mangmang kami alang-alang kang Kristo, dapat mga biyasa kayo tungkol kang Kristo. May na kami, dapat mga sikan kayo. Melibak kami, dapat may parangalan kayo. Hanggang ngening kaorasan, danupan kami at mau. Halos ala na keng isulod. Mga tampalasan kami, alang toknangan. Magobra keng alang patugot, ban eke mate danog. Panwana na laring tao, neng panyong para kami. Mibabata kami neng panasakitan da kami. Eke makibat marawak amano neng lilibakan da kami. Mengari kaming basura ketiking yato at peka mababang uring tao hanggang ening kaorasan. Susulat ko iti eban pakarinayan da kayo. Nuneban ituruke kaya kayo bilang anak kong pakamalan. Agyang mika apulo kayong libong maestro tungkol king pamibiyebye Kristiyano. Atin kayo mong metong mong tata. Maging tatayo ko king pangayagom yo kang Kristo Jesus. King kapamilataning pamanaral ko kaya kayo, king mayab abalita. Amano ning Ginoo. Malapit siya ing Ginoo karing sablang tapat mamaos kayo. Malapit siya ing Ginoo karing sablang tapat mamaos kayo. Karing sablang king katutuan mamaos kayo. Pagkalugnaing kapag nasandaring sablang makitakot kaya, pakiramdaman da naman ing dalungda at iligtas nala. Ingatan nala ning Ginoo ring sablang malugod kaya, dapot ting taong marawak, lipula nala. Parati keng pupuryan ing Ginoo, pabustan ing meto ketawan kayang puryan ing banal ng lagyo, king kapilan paman. Lulugod ka na ko, pamintuan na laring amano ko. Luguraning igpa ko, at igpa ko at ako, manoknangan kekeya.
matabi kaya kayo, Dapat tumuhin. pamamasa, king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Kaya ka, Ginoo. Ni sanaldoning sabat, lalabas si Jesus king asikan. Menakdutla ring kayang alagad king trigo, at sakara lulubusan karing palad da ban gigutan. Nga ring mapila na pariseo, bakit daraptan niyo yung babawal ning kakatamong batas? King aldoning sabat. Peki bata ng Jesus, pawari basa nung nanong depata ng aring David, ampon di nga na inyang meranop la. Linubya king bali ng Diyos, kinwano ring tinape, amiyayin king Diyos. Penga nala, at saka no, dininan di nga na. Labag king kakatamang batas, ing mga niya karing tinape, may daon king Diyos, ing ninuman, sa bali mo ring saserdote. Tiglong na pang Jesus, ing anak ning tao, ginune ning sabat. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kaya ka, Kristo. Mayroon pong nagpa-schedule ng pagmisahan ng isang patay. So, pinuntahan ko po dun sa bahay para pagmisahan. Pagdating ko dun sa lugar kung saan pagmimisahan, punong-puno ng basura. Madumi, makalat. Sabi ko, linisin niyo muna. Hindi ako magmimisa kung ganyang kadumi yung lugar natin. Sabi ng isa, ay, kaugalihang matanda po, bawal magwalis pag may patay. Parang takot. Ay, sabi ko, mamili kayo. Magmimisa tayo, para pasabasan ko na lang. Kasi kung di kayo maglilinis, hindi ko pagmimisahan. Hindi, babasbasan ko na lang yung yumao. At napilitan po silang linisin. Pero hindi sila nagwalis. Kumuha sila ng basahan ng pinagganon. Dahil takot silang gumamit ng walis. Well, ang tawag po natin dito yung mga superstitious beliefs na hanggang ngayon nandiyan pa rin. Na mga kaugaliang matatanda na kung titignan natin parang nililimit ang ating kalayaan sa mga bagay-bagay, sa mga dapat gawin. No? Parang takot na pag ginawa parang mamalasin. Pag ginawa parang may mangyayaring masama. Doon po sa amin sa Florida Blanca, nung namatay yung aking isang tito, na seminarista pa lang ako, nung puntahan ko siya doon sa kanilang bahay, naawa ako. Sabi ko, ganito na ba kami kahirap? Bakit? Yung kanyang kabaong nakapatong lang sa hollow blocks. 2 hollow blocks yata. Gayun pala sa amin po sa Florida Blanca, may kaugalian. Yung mga kabaong, di dapat lalampas dun sa mga bintana. Kaya dahil mataas yung patungan ng kabaong, kumuha sila ng hollow blocks na lang para dun sa patong. Mas mababa nga naman dun sa bintana. Just tignan niyo po, no? Kaya kung pupunta po kayo ngayon sa amin sa Florida Blanca, pag doon ng burol, yung mga punerarya, lagi meron silang 2 patungan. Isang mababa, isang mataas. Dahil sa kagwaliang ganyan. Pero kung saan nakakatuwa, na may mga ganyang pinapatuloy nating ino-observe na ginagawa na parang talagang takot pa tayo. Mga kaugaliang matatanda, ika nga. Kung tatanungin mo naman, ano bang kahulugan? Bakit takot kayong magwalis? Bakit takot kang lumampas sa bintana? Wala namang may paliwanag na dahilan. Hindi naman may paliwanag itong kaugalian. Well, siguro, dapat may mag-aaral kung paano nagsimula yung ganyan. Para
once and for all, ika nga mas maging maliwanag itong mga ganyang. Ngayon ika nga wala na yung mga Hapon ginagawa pa natin. Kahit may Kastila, hindi na panahon ng Kastila, patuloy pa rin nating ginagawa. At ito nga naging bunga, nakikiti lang ating kalayaan para gawin ang mga bagay-bagay na dapat mas dapat at mas matuwid. At ganito po yung tingin ko dito sa ating ebanghelyo ngayon. Medyo parang pinagalitan ang Panginoon ng mga lagi katunggali niya, mga Pariseo, mga Eskriba, na sila ang masunurin sa mga matatandang kaugalian nila. At dahil ang Panginoon dito parang nakitaan na hindi niya inobserve itong matandang kaugalian, kaya ganun parang siya'y binabanatan. Lalo na yung mga kaugalian ukol sa Sabbath day, yung rest day ng mga Hudyo. Kasi ang dami nilang mga regulasyon, pinapairan na dapat sundin ng mga Hudyo. Na kung minsan parang putitigan mo nga naman parang pinapahirapan lang ang tao ng walang kadahilanan. Dahil lang meron din silang takot na pag nilabag, mamalasin ang isang tao, mamalasin sila, o may mangyayaring masama. Ika nga sa atin, may susunod na mamamatay, may magkakasakit, etc. Ganun nga ba? Kaya dito po sa ating ebanghelyo yan. Araw ng Sabat, kumuha lang ng mga trigo, yung mga lagad, nagutom sila. At ito'y kanilang ginawang chichirya. Si chirya yung ginawang yung trigo. Parang yung bigas na kumuha ka, tapos ginawa mong chichirya, ginawang butong pakwan. Ultimo ito'y may nakapansin sa mga alagad. At tinuligsa nila ang mga alagad kasi nga nilalabag nilang batas ang matandang kaugalian. Kaya ito pong pangangaral ng Panginoon, parang binubuksan na niya ang mga mata nitong mga tao. Hindi yun malaking kasalanan. Hindi nakasalalay doon ang kanilang kaligtasan. Hindi ko mo nilabag itong mga batas na ito, pagagalitan sila ng langit. Tatakloban sila ng langit at lupa sa kanilang paglabag nito. Ika nga ng Panginoon, ang anak ng tao, ang Panginoon ng Sabat. Siya pa rin ang masusunod. Para baga sinasabi niya, ang Panginoong Diyos ang masusunod sa lahat ng mga batas. Siyang may makapangyarihan. Walang ibang powers. Para baga bang pag ito mayroong kakaibang powers na kumokontrol. Hindi. Tanging Diyos lang ang may control sa lahat ng bagay. At ika nga, sa Kanya lang tayo dapat matakot. At sa Kanya lang tayo dapat yumuko. Hindi sa anumang, ika nga, mga kaugaliyang tayo mismo lang ang gumawa at hindi ang ating lumikha. Nakakatuwa nga po yung mga matatandang kwento. Mayroong isang taong magnanakaw ng gabi. Magnanakaw siya, papasok ang bahay. Habang papunta sa nanakawan niyang bahay, may biglang tumawid. Isang maitim na pusa. Kaya anong ginawa niya? Hindi na siya tumuloy sa kanyang pagpasok doon sa isang bahay. Sa pagnanakaw. Bakit? Malas daw yung pusa. Baka mamalasin siya. Kasi may tumawid na pusang maitim. Ito pong ganyan, takot doon sa tumawid na pusa, baka mamalasin. Pero hindi takot magnakaw. Hindi takot pumasok sa bahay. Na siyang talagang karumal-dumal at masamang gawain. At dapat, ito yung mas katakutan natin. Ang mas katakutan natin ay masaktan natin ang kalooban ng Diyos dahil sa mga masama at baluktot nating mga ginagawa. What we fear most, dapat yung that we might offend our Creator. We might offend God dahil sa ating mga ginagawang kasalanan. No.
Kaya kaysa po itong mga ganito, ito sana, no, ang mas mangibabaw sa atin ang masaktan natin ang kalooban ng Diyos dahil sa ating mga kasalanan. At dahil takot tayo, bakit takot tayo doon? Kasi dapat ang katakutan natin ay yung mahiwalay tayo sa Diyos. O kaya naman, ang katakutan natin ay masaktan natin ang kalooban ng nagmamahal sa atin. Ang dapat minamahal din natin ang Diyos. Amen. Magsitayo pong lahat ngayon at ating idulog sa panintimang kailingan, tayong lahat na inaakay, patuloy na inaakay ng Panginoon tungo sa tunay na magagandang dapat maging kaugalian natin bilang mga lagad niya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, asal bagmiyasana, ing kasalpantayanan, karing tao. Ginoo, asal bagmiyasana, ing kasalpantayanan, karing tao. O mi pa kung Ginoo, maralas pikakarinera ka, sa salikot mi man ing kabilyan mi bilang Kristiyano. Tatakot kalyan king makayatong tao. Dinan mo kesanang tetagan ang timonong makananula, ring kaya kang propeta at apostol. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasana, ing kasalpantayanan, karing tao. O mi paligayan a Ginoo, bilalag mo ing pamalak mo, dikil king kaligtasan karing kasulatan. Ipagkalog mo king kalupan ning enon ko ning reyna ning Ethiopia, makatuklas keng metong nga Felipe, a kapamilatan ding kasulatan. Ipalino ni kaya kami ing mayap a balita. Ipanalangin mi kaya ko, O Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasana, ing kasalpantayanan, karing tao. O Ginoo, kekeng talapagligtas. Ipagmaragulming mapipili keng tegawan, a babayi at lalaki karing anak a mabibinyag. Maging igpake sana karing dakal kapamilataning pamanyal bagming kasalpantayanan karing pusura. Ipanalangin mi keka, O Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasana, ing kasalpantayanan, karing tao. Ginoo, asal bagmiyasana ing kasalpantayanan karing tao. Kapamilatan pamanyal bagming kasalpantayanan karing pusura. Ipanalangin mi keka, O Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasana, ing karing tao. Ngeni aduan tamo'y sarili tang kapagnasan. Uy, pamingatsuban mo, ausan mo kami, ban makirake king obra, ning kaligtasan, hapik katiwala mo king dibidubong anak. Idubod me kaya kaming espiritu mo, ami bayo, karing mataloting 12, papunta karing matenaka na apostol. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. King Gamat Mida
Manalangin kay pakamalang kapatad, banti kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Ang kapanasanin mo, iting daon ka rin gamat mo. King kapuret kaligaya ng king nagbulo. King kakatama ka sa tala, king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming migdalang, bait nining Birhen Maria, yung kabubugtungan mong anak, tekudaring na yung kayang katapatan, kimeto nga makapagmula ng paralan. Kabang darang milakya kareting ayin ng sakripisyo, mikabos kaya sana kaning sablaming kasalanan. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, Kaya pa tumuri. yat nayo rem puso yo. Kahayag na nung king Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulog. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang karino impa, Diyos kingalanganga lubos mayupaya. Kabang parangalan miya, ingno na Birhen Maria. Mapalad diyang dili, karing sablang babay, ing malabirhen na kaya kang piniling maging indo ning bugto mong anak, king kayo pa yan ng Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, meging tunay na indo ning kaya kang anak, abait ng timong sala ning meto yato. Huli nita kaberi sablang koro, ring anghel kaning banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng naming babye, kapurian kaya ka. Banal ing Ginoo, Diyos Diyos sa mayupaya, Noyay banwat ing labod king kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. daratang ginagining Ginoo, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at dayak ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinuaning tinapi at pasalamat siya kaya. Pira sa nebinyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kana akong daya, ning daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayat para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na ring kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Sinulia, Cristo Datangya, Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyubli na may biyan ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Papakmabaming pagamuha mo, king kaming ansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap pagilugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang subing niya, ading sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang angga. Ban kaya ng Maria, ing Birhenin do ng Diyos, kambi ng San Jose, ang kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tuto,
Kagumning Banal Espiritu, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahin tala pangabot sa bibog yung banal ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami, Diyo kabanwa, misambani lagyo mo, natangke kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo, kaya di sulit, antibanwa. Kingal doldo, nigye mo kaya kami, kingal dongeng. Kung ni patawad mo kaya kami, lingsada may kaya ka. Anting pamamatawad ni, karin may kasada kaya kami. Magkepaisaw kintukso, ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ni kaya kang pakalulub, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Muling kaya kayong kayariyan, hindi pa yan, hindi ligaya, ang laman. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantihanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga, ing kapayapan ni Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. May kakapatatangan po, masyatamang yan po gayang kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, minalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, bibigyan mo kaya kami. Ning malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasming amano mo, kumayap na ako. I love the Lord, He's filled with compassion. He turned to me on the day that I call from the snares of the dark. Oh Lord, save my life, be my strength. Precious is the Lord, and just our God, His mercy rest to the weary. Return, my soul, to the
Manalangin ka mo. Oy paming malugod, ngayon tinggap niya, ing sakramento ang iba't banwa, adwan ming kay kang pakalulu, parati kaya sanang magsaya, king pamagmasusi, king ligaya ng Birhen Maria. Ato kaya milasana, ring kayang bakas, at masolong miyagom, king miseryo, ning kaya kayang kaligtasan. Tingan adwan mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. So, pag mo po malakon na po rin commission na CPC ng Santo Cristo na ikibat na po ng misa. Ang ginuman tabi kay kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, ang puning anak, ang puning banal espiritu, may yari kaya katang kapag masusyan, o may tanang ining luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dangal po salamat, may oras, sa nakaros